This makes me sick. I don't understand. This one I take to this hand, and this you take in this hand. Okay. Close hand. Okay. Good. Now, if I take this ball into this hand, how much are in this hand? Two hands. Two balls. Two. Okay. Yeah. Where did it go? Ah! What? Ja. Können Sie auch beide Hände anstrecken so? Also eine kriegen Sie, eine habe ich. Ja. Also Sie haben eine und ich. Auch eine. Okay, jetzt machen wir folgendermaßen. Ich nehme den einen in die Hand, der andere kriegen Sie in die Hand. Sie müssen da ganz fest reindrücken. Also schauen Sie. Also wie viel haben Sie jetzt da? Eine. Und ich da? Eine. Also wenn ich jetzt der eine von hier in die Hand hier rein tue, Ja. haben Sie da wie viel? Zwei. Und ich da? Keine. Genau so ist es nämlich jetzt. Schauen Sie, da ist keiner mit drin. Machen Sie mal die Hand auf. Ja, cool. Pick any card you want. Okay. Show it in the Show camera. it to the camera. Thank you. And put it back in the deck. Here? There. It's okay? So now I'll take the deck behind my back and take your card out of the deck and put it reversed in the middle back. Okay. Okay, yeah, okay. Okay, good. How'd you do it? What? But how did you find it? Ich lasse ein bisschen Luft raus, oder, damit ich den Knüppel kann machen kann. Mach den Knüppel, oder? Jetzt ist der Ballon, Sie können ihn auch mal anlassen. Also wirklich ganz normaler Ballon, oder? Jetzt schauen Sie, was ich mache. Oh nein. Nein. Oh mein Gott. Nein. Ah, bist du's. Oh nein. Wie viel hast du jetzt so? Eine. Und ich? Eine. Bist du sicher? Ja. Ich mir nicht, weil der von da ist jetzt durch. Mach doch mal auf. Nee. Show to the camera. Okay. Yeah. Now, give the card and say stop. Stop. There. Yeah. Okay. And now, okay, your hand smells, and the card also smells. No. Okay. Now. You did not smell that. There's no way you smelled it. What? Yo pienso que él tiene algo que la pincha y se le va cayendo el aire. Zweite kriegen Sie in die Hand, ganz fest zudrücken, wirklich fest. Also wie viel haben Sie da? Eine. Und ich da? Eine. Sind Sie sicher? Ja, natürlich. Also ich bin nicht sicher, weil schauen Sie, machen Sie mal da. Ja, das ist Katastrophe. I made you crazy. This makes me sick. I don't understand. Okay. Now show it to the camera. Okay? Give me the card. And I put it in the deck. You say stop. Stop. There. Okay. Now the trick is I mix the card, shuffle the cards. Okay, now I will find your card. Wow. Is this the card? Yes. Nein, oder siehst du nicht? Siehst du nicht? Ich mache noch drei. Dann hast du da wie viel? Zwei. Und ich da? Keine? Okay, ja, das stimmt wirklich. Schau, da ist keine. Mach mal noch. Nein. Nicht schlecht. Geht it up? This and I put it on top. Take it and put it in the middle of the deck. And now do this and No, that doesn't make any sense. Okay, schauen Sie, ich nehme da dort rein. Haben Sie die andere Hand auf? Die? Da kriegen Sie dort rein ganz fest zudrücken. Wie viel haben Sie da? Ein, Eine und ich da? ein, Aber ich nehme den von da dort rein. Wie viel sind jetzt da? Ein, Und da? Ein. Ganz sicher? Ja? Also da ist nichts, machen wir.